Halo Sobat Kreatif, apa kabar? Kembali kita dalam tutorial membuat sprayer dispenser. Dalam pengecatan tidak mengotori tangan. Alat ini bisa kita buat dengan meminta bantuan tukang las. Dan saya rasa alat ini sangat mudah sekali untuk dibuat. Ini sangat mempermudah pekerjaan dalam melakukan pengecatan dan sama sekali tidak akan mengotori tangan kita.